Takulandirani pa Malawi Trends pomwe timakubweretsani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuzungulira m'Malawi muno. Nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani ya Doc yemwe akuti wakwanitsa kupeza ndalama yokwana 30 million Malawi kwacha imene ithandizire kuti Amalawi amene ali ku South Africa abwere kunoku makamaka akubwerera ku dziko lino. Kodi mwayitsatira imeneyi? Ngati simunayitsatire takhani pomwepo kuti ndikufotokozereni. Koma mutero kwa amene simunapange subscribe tapangani subscribe kuti nkhani ngati izi zikupezani pafupipafupi. Pamene abale athu amene amakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana ku Joni abwerera komanso ena ali komweko, mmodzi mwa anthu amene akuthandizira kuti Amalawi abwerere kumudzi kuno ndi Precious Namadingo, ndipo iye wanena zoti wakwanitsa kutolera ndalama yokwana 30 million Malawi kwacha mundondomeko imene anakhazikitsa yoti atolere chithandizo choti chithandizire kuti Amalawi amene abwerere kumudzi kuno. Ndondomeko yake anakhazikitsa kuti atolere ndalama zokwana 1 billion Malawi kwacha yomwe itathandizire kuti anthuwa abwerere kumudzi kuno. Iye wanena zoti ndalamayi watolera kwa Amalawi oposera 9,000 m'maola oposaposa 50. Iye wanena kuti ndalamayi ayipereka kwa onjezani kenani yomwe itathandizire kuti Amalawi abwerere kumudzi kuno. Ngakhale wanena choncho wanena kuti sabata iliyonse afunitsitsa azitolera ndalama yokwana 30 million yomwe itathandizira Amalawi amene kuti abwerere ku dziko lino. Ndipo akupempha kwa anthu amene ali kufuna kwabwino omwe ali ndi kuthekera kuti angathandizire anthu ngati amene kuti abwerere ku dziko lino. Kunena kwake akuti sabata iliyonse akufunitsitsa azitolera ndalama yokwanira 30 million Malawi kwacha yomwe ithandizira kuti Amalawi abwerere ku dziko lino. Iyeyu ndi mmodzi mwa anthu amene anakwanitsa kukafika ku South Africa ndi kukaona nyengo zimene Amalawi anzathu amene ali kumeneko akudutsamo, ndipo ataona kuti nyengozo sizili bwino wanena kuti aonetsetsa kuti ndalamayi ayitolere yonse iperekedwe kwa nthambi ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti athandizire Amalawi amene kuti abwerere ku dziko lino. Kudzera mu ndondomeko imene anakhazikitsa wakwanitsa kutolera 30 million Malawi kwacha yomwe itathandizire kuti Amalawi abwerere kumudzi kuno. Apa ndiye pamapeto pa nkhani yathuyi. Osewala kupanga subscribe kuti nkhani ngati izi zikupezani pafupipafupi kufikira nthawi ina imene tikubweretsani nkhani ina mwakoma nonse.